from. Alright, Naya, yuh feel like yuh a bad man? Mi come from Lot 1225. A Sean Crescent mi come from, a Rose Heights. Batty man, Mobay. Yuh a somebody? Yuh a somebody? Watch out now. Yuh see weh mi a tell yuh bout? Him a seh him bad. A man pull up right now wid six SK, dawg. Di bwoy a dead. Even wid a bloodclaat one matic, bad man, di bwoy a dead. 'Cause first ting, yuh a nuh bad man, a talk out yuh address, pussy. Dem bwoy a nuh strap, dawg. No bad man nah talk dem address so, dawg, and police run in. A now a right time fi killer dem, a man buss him head run in pon him. Go suck yuh mother, buss head, yuh a bad man. Go suck yuh mother. Shanae and dat nuh deh pon mi name. A who yuh again, likkle bwoy? Who yuh again? Who yuh again? Who yuh again? Gyal a nyam off mi hood from mi a go a Oprah lie. A dat mi a tell yuh. Yuh know weh mi go a jail pon when mi a juvenile likkle bwoy? Yuh want mi talk mi business pon live? Mi go a jail fi wounded and sexual assault. Batty man when mi a juvenile. Yuh a somebody? Idiot. Batty bwoy. Yuh a somebody? A mi own a gyal, mi own a friend dem fuck off, and a mi alone go a jail fi 1 year, and dat still down deh pon mi, 'cause no police nuh have nothing pon mi. Yuh a bad man, yuh own a friend dem, yuh a waste man. Yuh own a friend dem fuck off yuh gyal. Yuh gyal, oh, yuh own a friend dem fi fuck off yuh gyal, so good. Yuh shame.